Nanglitum ke dak asor amat lo ma? Ante? Ya, nelitum ke kapulo second ashram, hini longri angkang Japralangso Lokhimon dovan pen. Oh, Japralangso pen di. Ali klong phri pen nangkesui hadak abang hedi kechengsi adon ri abang lo. Anke la tovar pen vangret vangret po di lo. Ke hedi lapu sudah abang konat tovar tong chini un-e hedi. Hala dak ali klong phri pen asapso vangchet hedi vang nanglang 1 km ne pini lahai ason vang nanglang. Dak ar-e sui pen hedi anke lapu dak pen asapso helo hoi lang ho. Lapu di la flex pe pini lahai alanglitum hedi lapu tar pon chen lo, gai pon chen lo ho. Som pon chen lo alanglitum. Dak pen asapso helo hoi hoi la. Anke non langdam sina. Singbe arong lo ya. Anke lahai abang ke lahai mohor an dah hedi lapusi tar pon chen chan lo. La tovar suding dah hedi. Anke dak ke laso area lo, laso angkang along amen abang ke hedi he, Chomna Ketok pulo amen hedi. Anke jo. O Lokhimon pu, mane pining an abang ke alanglitum pining ningkan 2025 aningkan abang ke alanglitum hedi Lokhimon adovan, ningkan 50 kechok Sertalin aningkan alanglitum katalon pon. Ladak Singbe arong Chomna Ketok lo. Aba non pini abang ke hedi, Phaikuni achiklo pini abang ke niphai 9 arni, mane angdung kiti mane kejutsi arni lo pini abang ke. Alanglitum non abang ke hedi, langroi langjeng along hala, pilo telong, sera telong alanglitum lo dam-et jat-et pen alanglitum non abang ke ladak, Chomna Ketok Singbe arong ladak adovan along alanglitum vang-et jat-et lo. Nelitum ta hadak si dolo yo de. Yo. Kelelo thai hedi adung le kai kai lo. Anke ladak abang ke alanglitum chingvai chingsai athai le yo. Oh. Ladak laso dovan along abang hedi alanglitum la biri la pini fencing lo ingkai chen an pin jo de. Dak arum hedi latum kangni athai la tilpar lim si hedi. Tilpar lim paka paka yo alanglitum kangni athai. Labang ke ladak dovan along hedi, labang ke dovan along kelutji adon ri ladak abang ke. Anke choran pi pini lahai kechodam hedi. Pini kulat sulap abang ke lapusi do. Anke ladak pen vangpo. Anke lahai abang ke mohor akhine pathai le yo. Lake di, ningkan 50 kechok, Sertalin, Chomna Ketok, Lokhimon adovan, Singbe arong halake di. Dovan phli dovan, longri angkang ho. Arni 7 pen 9 an. Lahai abang ke hedi som mohor akhine pathai saide lo. Anke ladak abang hedi mohor akhine pathai le yo. Mohor akhine pathai la mepi. Anke ladak halom hedi ajo lo pulote hedi la pipini light side pipini lahai vek thai mati. Non ta light side do mane anar lo masi hedi lapan atur khilan oi der lo. Ladak abang ke mohor lahai akhine pathai lo di. Nelitum non kedam abang ke lapu choran kecho anatthu lapen kulat ta lapusi dolap lo hedi. Lapu langdampo de. Lapu abang ke kulat saide lo. Bo. Jo, ladak si, ladak evening ingdeng 50, ladak Singbe arong along, ladak Sertalin katalon along, ladak ke, laso mohor ke hedi, ladak ke pu ke choran kecho athai lapen kulat lapen ahin pen ahin kevang atum hedi, lake do boha lo. Oh, pu abang kulat lapu pen lampang chenang pai pipi si do ma. Oh. Anke pu abang hedi, pu abang ke lahai along abang sop kulat saide le yo. Pipi tong adone chinine lo. Pia. Oh. Pani puri. La pani puri pu ke Karbi pen kali la, ilitum Karbi pen koson la amen ke. Kalau salah nanglitum kir ke. Ha? Di la, mo pajo pajo ya, amen ir ir nang de, nang ke charli lang mati. Na, nanglitum ke dak mat ma, dak rong asor mat ma? Neli ke dak rong asor, neli rong Implam. Oh, kalang di. Rong Implam. Oh, hapu Manja apar. Oh. Anke pulang nam na. Lahai along hedi, jo, anke. Dak abang ke kopisi nang ma, kam dolo, sting pipini lahai ta dolo. Lapen pu abangke alanglitum korjang atum yo, mane telong lo damdet pen ladak nangchelelo. Nanglitum ke dak asor matlo ma? Ante? Ya, nelitum ke kapala second ashram, hini longri angkang Japralangso Lokhimon Dewan pen. Oh, Japralangso pen di. Nanglitum angkang pen bang ko-an bak do ba? Riso ejang bang 12. Ah, riso bang 12 di. Oh, nangtum stop isi nat lo ma? Kalau ne labang ho. Ha? Manja asor lagi. Lagi ante ho na asor lo. Manja. Manja. Jo Manja pen pata me di pu alangli abangke amahang mane arjeng chepaklang de di. Ta neli upload pondet to. Yo. No, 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 no. Dak lo bang. Oh, klangchit lo non abang ya ho. Oh, non abang klangchit apa mo chopati tame non abang klangchit lo de yo. Oke, pu ladak dole. Ni tholo lake bor bana lo lake. 20 di, bivet de. Ingkoi, ingkoi, ha? Nanglitum ta ladak asor matlo ma? Borjan. Nanglitum hala kebi kecheng pen pini an koson lo chojar cholang asapso nangmuchot ma mate? Asapso sapsa lo di. Oh, oh, cholo. Oh, jo, dak abangke lahai potola sotola pipine lahai ta do, la abangke puke alangli. Jo, pipi si nang mal lahai ta di kek se ke. Scan lahai dolo. Anke pu abangke. Ta ke pipi lo do ke ho, ni? Pi ha? Puska. Lahai ma kulat lo? Lapu ke nangli neng lo? Oh, kalang. Oh. Oh, kalang. Oh, kulat lo thari yo. Kalang ma. Pu abang lahai along abang kecho. Non si nangle saide lang mati di. Alangtum kecho saide le non abangke. Pu abangke. Lahai along abang ta jo non abang kesang ahut kesang pen kecho piat he. So ahut abang lo. Oh, nangli pipi lo bidun ke ho. Jo la mixture, puska, lapen alu chop, chana bhaja hi do. Oh. Koson lo, hane si la kecheng, niphai 7 pen pini ke kejut si arni lo, koson lo. Oh. Chojor cholang asapso nangmuchot ma? Son lo, asapso mane nang lo, kedang lo ke. Ajra chibuhi lo. Chibuhi lo di. Nangli nani arong e? Neli Borjan pen. Borjan pen di. To, choro lo di. Lapu ke. Oh. Ahin ahin pen kevang atum hedi. Ladak abangke mane pipi si nang ma hedi. Alangtum reception committee thai lo dak abangke yo. I card sai card pipine lahai longpo. Oh, pini abang hedi botor bokan mepik alanglitum hedi. La ansi patumi dik long pen lo alanglitum hedi ladak Lokhimon atum pining abangke Phaikuni kechiklo tarik 7 pen pini tarik 9 anlo mati hedi niphai 9 anlo. Mat arni lahai ta alanglitum hedi khordun klang. Ansi ko ke pini ruve bicheng pu puson amat non abangke khordun klang. Pu abangke alanglitum la ahin ahin pen kevang atum hedi kesang do, kedo bahar saide le di hem konglong pipine lahai ta hedi. Lapusi chibi lap lo, hala ke ejang lom lo bo. Yo. Hem konglong ansi pusi chibi lap lo alanglitum he. Puke la ahin ahin pen kevang atum saide lo bon jodi. Tempo lahai chori aprek le. Nanglitum ke konat havar pen abang ne di? Bokolia. Bokolia. Oh, non ke nangtum la mari chudun eja lo ma, mate? Chechelang. Chechelang. Oh. Kangchir si kanghong. Oh. Non ke mun amal ladak si kanghong le di. Oh, pining la ingdeng phokep satarlin aningkan aphuthak pisi nangli ahin pen pupo. Ko-an alon dolo? Alon dolo, nelitum mat chelang ateng te. Chelang ateng lo le, harmu dopik anlo. Harmu dolo. Itum ladak doan hum 32. Hum 32 adoan atum si chetong lo di ladak hedi. Pen kehelo atok pen pulote. Aleng chetong lo. Chetong lo di. Non ke nelitum ta hedi pilo lakjen lo. Ikeng pen damde tame hedi asapso lakjen ta. Jo la. Lang kangsam, ke la bread. Non lalo chopo. Oh, sebisen ma? Portha le bread toast. Oh. Bread toast pura. Oh, ko, chulo, ko. Sebisen ma? Chomeo. Yummy. Koson lo amen ke? Larlin Tokbipi. Larlin Tokbipi. Larlin Tokbipi di. Koson lo bangso amen ke? Dengmir Tokbipi. Dengmir Tokbipi. Nalo arong ke? Chomna Ketok Singbe arong dah ya. Ante mami papa ke na koson lo amen ke? Popo amen ke? Dhorom Sing Tokbi. Dhorom Sing Tokbi. Paipai amen ke? Arin Terangpi. Oh, na ne ke ong lo di, di, nang ong lo di. Terang mati di. Nang nalo school porhi ke? Oh, pining class 1 lo? Class 3 lo? Oh, arji langme di. Jo, arji langme susi. Non abang ke jo sa kejun. Lapen ne banghini. Anke inut pen lo, ladak pen lo dopo luthe. Lapen him duplop pune pine, lapen biscuit. Lapen non ke sa kejun angkung lo. Anke non lapu abang di, labang ke hongjai. Non abang si hedi, alohi sarpo aphan non si kanghong bomlang vangvelang. Lapen choran ta chobomlang non si hedi. Lapu abang ke, dak abang ke dovan lo ya. Dak ke hedi mohor kachinep athai le yo. Anke lapu bongso atum ta yo mohor kachinep ponlo. Jo. Oh, ta chinep dun loklok lo. Nang son lo amen ke? Maluni. Oh, Mamuni Hansepi. Anke nangtum abang ke, nang men ke? Arlin Tokbipi dei. Larlin Tokbipi. Oh, jo. Hor chinep sai dei lo alanglitum ta.